In s'ìnteri chi in Cussizu regionale sun discutende de su disinnu de leze chi previdit sa riforma de sa sanidade, suta su Palatu sos operadores sociosanitàrios de sa ASL de Casteddu protestan. An traballadu a sas dipendèntzias de sa ASL in s'ìnteri de s'emergèntzia Covid, ma como no an unu traballu istàbile e pro cussu bintises pessones apogiadas dae su sindacadu USB Sanidade an detzisu de torrare a protestare ponende sas tendas suta de sa sede de su Cussizu regionale. Unu presìdiu chi at a abarrare fintzas a cando no an a àere rispostas. Sos OSS pedin de intrare a una gradatòria de istabilizatzione prioritària, ca an sos recuisios maturados in tempus de pandemia, ma non los assumen a tempus indeterminadu a dispetu de una gradatòria chin chentutrintasete idòneos da ube che los an bocados. Maurizio Landini, segretàriu generale natzionale de sa CGIL, est arribbadu a Sardigna pro pedire a sos sardos de non mancare a s'apuntamentu chin su referendum chi s'at a fàghere intre aprile e maju. Martis at a adobiare sa presidente de su Cussizu, Giorgia Meloni, pro l'apretare a detzìdere sa data pro andare a botare. Chimbe sas dimandas de su referendum, bàtoro pertocan su traballu, s'abrogatzione de sa normativa irballada prevìdia dae su Jobs Act, bastat chin sos licentziamentos illezìtimos in sas impresas minores, minimare su traballu precàriu, prus securesa in su traballu. Sa dimanda nùmeru chimbe pertocat su reconnoschimentu de su diritu de citadinàntzia de sos migrantes. Una proposta fata in jannàriu in ocasione de sa morte de Gigi Riva, cussa de istituire cada annu una chida de manifestatziones in onore suo in ocasione de sa die de nàschida, su sete de Sant'Andria, chin s'obietivu de valorizare e ammentare sa carriera isportiva sua ispantosa e fintzas s'esèmpiu chi at dadu comente òmine a manera de los fagher connòschere a sas generatziones novas. Sa motzione, presentada dae sos cussizeris Ferdinando Secchi e Alessandra Zedda, l'at aprovada eris a s'unanimidade su Cussizu Comunale de Casteddu, chin cuntentesa manna de sos tifosos e de su pòpulu casteddaju e sardu. Ma su fizu, Nicola Riva, custu manzanu in sos social at iscritu su pessu suo. Sa chida chi l'an dedicadu est istada organizada in ocasione de s'anniversàriu de sa morte sua. L'amus atzetada pro permìtere a chie l'istimabat de cumpartire s'ammentu, ma est istada un'ocasione ùnica e gai at a abarrare. Una die podet andare bene, ma una chida, in nùmene de sos printzìpios de babbu e nostros, at sighiu Riva, non diat èssere dechile. A pustis chi sos progressistas sunt intrados a manera uficiale a su campu largu pro sas amministrativas de beranu in Nùgoro, in sa coalitzione de su centru-sinistra Carlo Prevosto, esponente de su PD, si dimitit dae sos ingàrrigos in su partiu e saludat PD e campu largu. Sa coerèntzia prima de totu, nat Prevosto, chi a pustis de chimb'annos comente cussizeri de opositzione meru e sìncheru non bistat a si presentare a sos eletores a sa bratzete chin sos cumpanzos prus fideles de s'ex sìndicu Soddu. Su coordinadore tzitadinu de sos progressistas difatis fit vice sìndicu e espressione prena de cussa consiliadura. Epuru, nat Prevosto, sa règula istabilia dae deretu dae totu su PD fit crara, atzetare totu sas candidaduras francu cussas de esponentes de s'ex amministratzione Soddu. In s'ìnteri su centrudestra nugoresu est chircande cussa unidade chi li diat poder fagher balanzare cunsensos, cunsiderande sas cuntierras in intro de su campu largu. S'oto de martu, a borta 'e die, su grupu s'at a riunire pro cunfirmare s'issèperu de cùrrere chentza sìmbulos de partiu, fortzis fintzas pro presentare una rosa de candidados sicuros a pustis de totu sos nùmenes essidos a campu in sos ùrtimos meses. A s'addòbiu at a partetzipare su segretàriu regionale de Forza Italia, Pietro Pittalis, e s'ex assessore regionale a sos traballos pùblicos e ex cussizeri comunale Pierluigi Saiu. Innantis un'istocada a su coro, a pustis una a su fìcadu e infines un'àtera a costas, Ana mortu a Marco Mameli, su pitzinnu de bintiduos annos de Ilbono, in s'interi de una festa de carrasecare in Barì sàpadu colau. Sa notomia, fata dae sos dutores legales Michela Laurenzo e Danilo Fois, ingarrigados dae sa PM Giovanna Morra, at mustradu chi a Mameli l'an corfiu chin una lepa manna, pro como galu a essire a campu. No aiat fertas de difesa, mustrande duncas chi no at àpiu su tempus de reagire a pustis de una briga in unu tzilleri prenu de zente, sichia a pustis in caminu. Che sunt coladas chimbe dies dae s'omicìdiu e galu non s'ischit chi est istadu. Sas indàgines sunt andende a dae innantis pro iscopèrrere ite b'at capitadu in cussos mamentos. Sos agentes de su commissariadu de Tortolì ant porrogadu dechinas de zòvanos Distimonzos chentza lu chèrrere de su fatu e chi podent dare inditos de profetu, mentras a su mortore como lu sun chircande in totu s'Ozastra, pessande chi si siat cubadu in unu de sos comunes a fùrriu. Non s'acatat mancu sa lepa chi Giampaolo Migali, bintichimb'annos de Girasole, at impreadu pro fèrrere a Andrea Contu, bintiset'annos de Ilbono, in sa matessi briga. Migali, indagadu pro lesiones e portu abusivu de arma, at ammìtiu de aer fertu a Contu, ma negat de b'intrare chin sa morte de Mameli. In s'ìnteri su Cussizu Comunale de Lanusè s'est riuniu custu bortaedie pro discùtere de sa tragèdia chin sos sìndicos de Ilbono e Barì e sos dirigentes iscolàsticos, chircande rispostas cuncretas a una tragèdia chi at aturdiu su territòriu intregu. L'an inauguradu s'Hub Sardegna de Dicolab Cultura al Digitale, unu progetu formativu promòviu dae su Ministeru de sa Cultura in s'àmbitu de su PNNR, Cultura cuatro punto zero, chin finantziamentos de s'Unione Europea. Sos addòbios s'an a fàghere in su Lazaretto de Casteddu e in sa sala cunvegnos de s'Assessoradu Comunale de sa Cultura de Tàtari. Pro sos professionistas e sos operadores de su setore culturale sardu est un'oportunidade importante pro s'agiornare in mèritu a sas tecnologias novas e pro integrare su digitale in sa gestione e valorizatzione de su patrimòniu culturale, chin profetu mannu pro sa crèschida e s'isvilupu de su setore.